with my cell phone. I don't know, man. But one thing, when I go to check the footage, you stole my cell phone. And when I get home, bye, ma'am. I'll see you, ma'am. Oh!
Eu vou nada, mano. Lá vai ter fim, mano. Vai morrer, meu amigo. Vai ter fim. Tá, mano. Eu não disse, me dá uma loucura, né? Giving back the best, and to be the best is to give.